¿Dónde está Ricardo? ¡Cueta! Barco cueta. Champe. Hace así. Hace así. Van a quemar cohetes. Ay, ay. ¿Qué? Todo bien. Víctor, achule, hombre. Achule. Chule. Hola, decile tía. Decile, hola tía, pues. Hola, decile. Decile, pues. Ah, decile. Cohete. ¿Te gustan los cohetes? ¿Te gusta el cohete? Cohete. Cohete, cohete. ¿Dónde está Angelo Pándolo? ¿Dónde está Angelo Pándolo? Menos a mí, no, hombre.